Kamu tuh kalah beduo. Ban aku paling cepet. Aku yang paling berpengalaman main ban bekas ini. Yang mental juara tuh aku di sini. Nah, dia nyentuh dinding mangan itu, dia menang. Oke, hitungan ketigo, kita mulai ya. Satu, dua, tiga. Laju, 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 laju. Laju, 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 laju. Laju, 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 laju. Oh, iya, kau ni, Pak. Kalah kau, nomor aku. Yes, aku menang. GPC kontra. Ya. Ya. Beuh, boleh lah, Dum. Menang dio. Wow, main ban bekas, eh. Aku jadi inget waktu kito kecik dulu, Pek. Kito dulu galak main itu jugo, waktu dinding ini belum dibangun showroom mobil. Aku inget nian, waktu itu lapangannyo, eh, masih tanah merah itu nah. Iyo, baleh. Apolagi pas ujan. Tanahnyo lengket-lengket. Sampe nyangkut sendal tu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Boleh minta tolong ndak anter aku ke pasar? Fadil nih kenaikan kelas dio tuh, aku nak beli peralatan sekolah buat dio. Kalau aku bawa motor dewek agak cak mano eh, lagi dak lemak badan mak ini. Oke, Git, Git sama aku be. Dak usah, Git, sama Amadun be. Iba lagi banyak tugas kuliah dio. Ah, ngawe ke tugas kuliah pacak kagek, Don. Biarlah, Git, sama aku be. Sudahlah, Ak. Katik yang galak ngalah galo kamu duo ini. Cak ini be. Lemak kamu lomba ban bekas bae. Siapo yang menang, dio yang nganter Yuk Gigit. Cak mano, Yuk? Boleh sih, terserah. Aku galak bae. Ide yang bagus, Pek. Del, Aibal pinjem eh bannyo eh. Ya, lajulah. Nah. Dominik, pinjem bannyo eh. Ndak. Is, pelit nian. Ak, sewa ban aku be, Nak. 1.000 bae. Is, kecik-kecik mato duitan.